Просто цхьа къаьг малх бу, не просто малх, а цхьа къегина малх. Цхьа. Вот. ХӀокху тайпа иштта къегина малх цхьа. Хаза хуьлу аьлла, да? Не особо хаза. А просто цветаш хӀума кхечу тайпана йойу цо. Короче, суна шича кӀантана оккхахьа поход де дагина. Лаьррина хьалхавар хьавеана. Кхузара йида. Мел ю хаьа цо расстояние. Уже 10 долуш дац вайна хӀу поход. Ламаз дина ара волуш хаза хилар иштта меттехь. Посмотрим, посмотрим. Лахчо сена хазин ду. Ахса хила веш ма вара. Со галзаваьлла. Амма ван вац ваккха. Ола вообще поход хилахь цецволу со. Вала. Шича. Ассаламу алейкум. По обычаю, по обычаю къийсалой вай, дуьххьара тӀекхаьчча къийсалла жима дезаш ду. А со телефон то ца аьлла? WhatsApp чу, Ӏуьйранчу WhatsApp чу вуьйло. WhatsApp телефон чу вообще иттала даже вала ма ца волу. Со иштта вац, аса иштта элира буквально, телефон тола аьлла. Валлахи, элира, Дела валлора элира, телефон тола. Телефон тола. А со пхи деш хьан сем ву? Вуьшта дӀатоьжина. А? Вуьжина вара, да, иштта вуьжина. Пхи деш хьан. ДӀатоьжина, да, вуьжина. Оце цогӀан поход хила. Вай, хийца ма дийца. Алло, ию. Велосипед хахкар иштта къиза погода, гӀаш вула лела хӀу бе. Хьо хьаве мела, ах сахьт ду. Де. Ай, бадис хастаг, телефон. Снимать веш шош, хастаг дийз меш дацал. Ах сахьт точно хан яц хьавер. Яс. Со дукха тӀе а вахана, эцу дӀай-схьа хьуьйсуш Ӏийна, мичча волий дара те боху. Так, маршрут хийци вайшимма. 13 шо. Садекъан дукха езаш йолу. Аса нахал со бан ма бара, вогӀур волий ца вогӀу. Садекъ ву со цигахь ларвеш. ХӀа, вара, со а вара цигахь, со а вара, со а вара. Садекъ ца веара? Ца веара, ца веара. Кхана вахар ву ша, дӀаву. Даим олу со. Приятно, спокойно, ну. Мало маьждиг ду. Дац. Маьждиг точно дац. Просто он такой дизайн сделал. Выложить йийр ю вайшимма YouTube чу. Выложить йийр ю вайшимма YouTube чу. Бераш деза эцийта. Интерес йолуш волчунна кхетам хилийта. ХӀокху керта дӀайолийна ю бучӀ. Ю? Ю. Баши ца гатам бу, и каш туьйта мачу со. Иштта не ци е. А, дога? А, булч, я. Булч. Не буч, а булч ю и. Видишь, вон белый памятник. Ю и буч яц, хӀара ю мачу со. ХӀара ю мачу со буч, хьавал. ХӀара адам ву. Нагахь что кхуза. О, йист яц адам дари. А, иштта, хӀу, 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 асфальт йист, йист, йист дари. Оццул дукха ма яц и ял. Са декъе бала бош талхьан я. Цхьа хӀуш ца веана. Ба? Мерза ма ву. Бодиг дийцала. Тахана вообще дог ца догӀуш аьлла ву со. Цул мац, уьйре. Сийса яам ца йош Ӏийна делла ду-кх. Ош мет лан тӀе хьаволуш ву. Да, ду. Майский черешня ду, метте, метте. Хьал варда ина вокха. Ош хӀинца муха, цунна и расклад. Хьал шен вокха Ӏаш хьайна цхьана веана лахара шен. Сан гӀазкхаша чуьра хьал веана шен черешни дохуш веана кхин шен дӀаде. ТӀаккха вон нах вообще хьал лелош дерг пайда боцу хӀума ду, оьрсийчу нехан хӀума ду аьлла. Шабашке вон шен а свинтар деана. Йо, йо. Йо, и ца, и вообще дӀасадала кхин вокха. Ну, до того, неӀмат давайтна, но принять ца дина местный-чара. Даже, видишь, хӀуй, 90-х годашкахь бани ца еш, цӀенош дечхьана. Представь, ду я нана даккха, законно цӀенош до, ворхӀ-бархӀ цӀа. Ну, иза юкъахь бани яц. Дела да, хӀунда хаьа шуна ду-кх? Вот, хӀинца яц, тешаш чохь луьйчу, Ӏаш бу-кх хӀинца нах. Валлахи, бу-кх тешаш чохь луьйчу, на равнине, где есть цивилизация. Дохтеш. Ош бел дац, аса лела и тас. Чо, луьйчу, аса лела и дохтас. Дери, танен, анё чадам, я моя са бани, ти, ти, не бани. Вот. Да, ай, халят, чура. Да, дух, дух, дух бачу, зваш, дух лижи, шо, ли, аши, хови, да, да. Ё, ай, хила, да, хаша, и пас, бас, что? Дел, да, как было, это есть, да, так, как было. Я ещё, вот, бля. Хал, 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 ду, ду, хал дири, хал ду и хаа садаса. Иза са диттам дон. Дела йор. Старый любимый метик. Кучу. Именно. ХӀара меттиг. ХӀара меттиг. Редко бен свободный ца волу. В данном случае хӀара свободный ю. А? Так, хӀокху барт хьалаволуш меттиг ю. ХӀокху не барт хьалаволуш меттиг ю. ХӀокхунна цхьа жима истори йийций ас. ХӀара вай юьртара цхьана стаг йина ю. Цуьнга иштта лоьро вахана, цхьана кӀирнахь, шина кӀирнахь эхь садоӀуш хӀума дан дезахь, шарахь цӀа вахана аьлла. ТӀаккха цо веана иштта цхьа адам тӀекхочуш долчохь шена иштта хӀара йина. Иштта карт хӀума, иштта хаза туйна. Ну, нах всё равно хьайвахаш вита а ца витина. Со иштта дехьа кхиниг йина шена. Цигахь Ӏийна со цкъа. Цига чӀогӀа редко вуьту стаг. А хӀокху сих-сиха боху хӀинца. ХӀокху иза йиллинера аса табличка. Ради Аллаха, не бросайте мусор аьлла. Аса муха йинера хӀокху дуьххьара хьайвахча хьан хӀокху къаьхьа де мусор хилар, хӀинца Делан къинхетам хила яц хӀокху иштта мусор. Жимма ю. Ну, хьаланен кӀеттехь дац. И табличка яц хӀокху? И табличка-м ца хилча дац, амма и табличка тӀехь дерг деш хилча хьан. Иштта меттиг ю. ХӀокху схьа хиланза дукха хан ю, хӀокху маша лацбелла. Не просто маша, а уже шайн тӀехь шорта даьхни долуш маша лацбелла. ТӀе буьйсанна шехьна. Хаза Ӏийна хӀокху тӀехь. Мел яра вайшинна тӀе ван вогӀуш? В общем, семь чем-то, я помню. Семь чем-то. Ели? Заметить динеш, зударш ца еза цхьа природа. Цхьа природе дагӀар хӀума баш. Дагаш сан. Цигахь хӀу дийр ду? Олу иштта дӀахӀутту хьан иштта. Городе иштта тхан чӀогӀа бахьа лаьа. Стагана ирс долуш Ӏа дукха хӀума оьшуш ма дац. Просто зударш ца дуьту кхуьй. Оццул къахьде. ЦӀена волуш ца оьшу вайн. Вай, цӀена хилчхьана. Баккхий бахамаш ца оьшу вайн. Ца муха а. Делахь вай. Ца дузу, ца тоьу вайн. Цхьа меттиг ца тоьу вайн, цхьа дакъа ца тоьу вайн. ю, свежий следиш. Зата хьан вешар веш шукъум. Ай, а. Саза хош ду кху цӀазамаш. Со доска, доска тӀе язйинера: «Ради Аллаха, не бросайте мусор, это наш общий дом», аьлла. ХӀокху дӀатоьхира. И цхьа метр чу кхоьссина. А, кало. «Ради Аллаха, не бросайте мусор, это наш общий дом», аьлла язйинера доска тӀе. И дӀатоьхира. А, и доска дога ду. ХӀа. Ду. Ишчан хӀун ала мегар ду? Амин. Бакъдерг дийцича, цхьа метта безаме хета суна. И бакъ ду. Короче, вай хӀума засекать йиш ю. Цхьана сахьтехь вайш хӀора болччохь. Вай сих ца луш гӀур ву шу? А, это что, сих велла кхача гӀиртар вац, вот вайш обычно ма вадар. Садо, дӀагӀур ву просто, интересно ду, сон сахьтехь кхочур ву аьлла хеташ ву со. Хорошо, йо, Санкт-Петербурга эц. Йо. Массо хӀума шу история шу. Санкт-Петербурге, Москва йогӀучу хенахь ван веза. Мамах. Ме прохладно, ме дика хьан сига. Вахтина, вахтина, есть на всякий. 17:25 ю. 27. Япония ю, колок, лес самоубийц олуш, хьуьн. Чу вахча дац? Вообще тиллуш. Нах цхьаболнаш специально чу боьлхуш. Даже бизнесменаш, уьш бай банкроте бан бал, уьш. Валари бал. Гурах свети во. Ай. Со вуьзна дакъуш ди. 1900 начале хилла там болуш ю. Возможно, да, 1800. Меттак рёса. Что такое? Гойчу варса, муч мичигай. Калина. Цхьа йолчу дика мах хуьлу? Миллион да, хьайух юкъа сари. Миллион двести хилча вообще дика да. Миномети. Сам ю ма ю, чо? Ну, и иккхини уже патрон, пистон ю, цо. Задамах чу йогӀу, цо дов олу чо. Догу вес. Делахь ю, мощный поход. Талямнаш юкъал. Со вала ву велосипед хьокхуш. Дукха гина, алиш ваша ву-кх со. Баккъала дукха гина. ХӀоте подъёмаш. А вала со. ЧӀогӀа велосипедист ма вара. Хьалха заманахь. Я цхьа и ю, цхьа дахмаллине йогӀи. Сразу хьалвийр ву. Дийнахь 30 километров ялар ю иштта поход. Вай чу воьссинчу хенахь сем яра вайшимма. Вайшимма кхин оццул некъ бина хила беза тӀаккха. Ага, 14. Цхьа сторона, юха обратно уже 14, 15, тӀаккха 30 хир. Значит, самый, можно, 30, 15 хир. Да. Саддекъ веана цо дика доху. И валлар вац хӀокхуш. Вац? Ца о, баре, а? На восток. Ца о, о, о. Короче, иштта хьал ду-кх, хӀинца кхин маршрут лохур ю. Там. Дийна сарт чу ваха. На. Цхьана дийнахь дӀаваха ю шолгӀачу дийнахь хьава. Батта, цхьа шозза поход хьажа вуйш. Батта. Минимум. Даже август, сентябрь, чекхбаллалц. Подписываться де, лайк, шер, дӀаерзо вай передача. Метта шин некъ дӀасакъаьстича. Ставьте лайки, бай. Мича а вогӀуш вайша? Ай, ай, ай. ХӀокхара вахча чу волу вайша? Ага. ГӀой хьажа вайша? Рисковать дан де?